Ech sinn topfit, gutt virbereet. Lo d'Wieder spillt net ganz mat, mee bon, dat ass fir jiddwereen d'selwecht. Jo, et war elo naass, et war gutt fir den Auto e bëssen anzestellen, mee ech denken, et ass net all schlecht gaangen. D'Konkurrenz, déi am Championnat viru mer sinn, déi waren zum Gléck e gutt Stéck méi lues an ech hoffen, datt et elo e bëssen naass bleift, datt ech kann e puer Punkte gutt man am Klassement. Objektiv ass esou wäit wéi méiglech no vir. Ech muss erëm als Drëttleschte fortfueren. All Lach wou ech iergendzwou ka fannen notzen an kucken eben een Auto nom aneren zeréck ze kréien fir ganz no vir. Jo, et war immens rutscheg. Mir hunn eis awer decidéiert um Slick ze bleiwen, fir ze riskéieren, dass et vläicht méi dréche gëtt, bon, et ass méi naass ginn. 5 Plaz, jo, bon, ech si lo net mega zefridden. Ech weess, dass vläicht e bësse méi dra gewiescht wär. Et war déi éischt Kéier, wou ech vun enger Rennleitung gesot kréien, dass ech misst meng Linn wiesselen, well hannendrun ass ee méi schnell. Ja, keng Ahnung, dat si sou Saachen, wann een dat als Fuerer gesot kritt, dat bréngt een e bëssen aus dem Konzept, fir, fir dann a sengem Zweekampf ze bleiwen. Ech hoffen, datt ech déi nächst Course esou wäit virun deem anere sinn, datt ech keng esou Dommheete kann héieren. Awer fir de Rescht probéieren ech déi Course hei ze widderhuelen, et si gutt Punkte ginn. Dat do ass net allze vill un d'Pneue gaangen, dat heescht meng Pneue sinn u sech nach gutt, wann et elo méi dréche gëtt. An kucken dass ech de Maximum ka mat eraus huelen. Ja, dat war gutt, dat war si wichteg Punkte ginn, dat war gutt Punkten, et war eng haart Course an ech hu wierklech misse kämpfen. Ech war ënnert dem 48, hien hat déi séier Linn, ech hu misse kucken, entweder bannen oder baussen mech e bëssen ze weisen, fir en e bëssen nervös ze maachen, wat mer zum Gléck gelongen ass. Ech hunn em gewisen, datt ech wéilt eroffueren, hien huet mech ënne blockéiert, ech hu mech an deem Moment direkt uewen niewendru gemaach an dat huet mer d'Méiglechkeet ginn, déi Plaz nach anzehuelen. Ech weess, ech sinn e klenge Lëtzebuerger an ech hu e puer Sponsoren Auto, ech sinn ënnerstëtzt an déi meescht déi schaffen ganz vill fir hei ënnerdaach ze kommen an natierlech sinn déi meescht net frou fir mech hei ze gesinn. Bon, ech soen dat mécht mech méi staark an och wann ech dann heiansdo d'Renndirektioun géint mech schaffen hunn, ass mir sech egal, ech weess wou meng Ziler sinn, ech weess de Wee an do wäert ech och, och wann se mech eng Plaz no hanne setzen, näischt drun änneren. Ech si Siwente ginn. Et war eng zimmlech haart Course. Ech hat e laange Kampf mat der Nummer 21. Mir hunn de selwechte Modell Auto an zimmlech déi selwecht Päerd. An natierlech wëll een do kee Meter verschenken an dofir si mer Ech mengen déi vun 30 Ronne si mer der gutt 25 nieftenee gefuer an leider ass et awer dës Kéier net duergaangen. Leider war en e klengt Stéckche méi séier. Et war e coolen Zweekampf, och do vill geléiert. Ech muss just elo e bësse kucken, mir haten iergendwéi e puer Aussetzer mam Moto, musse mer awer fir muer eng Kéier duerno kucken, net dass mer muer Motoproblemer hunn, dat wär e bësse blöd fir d'Championnat. Ech hat leider de Pech, dass dat genau viru mer geschitt ass. An dann, wann en aneren Auto bis riicht op ee kuckt, dann ass et 50, 50, entweder lénks oder riets laanscht. Ech hat mech fir riets decidéiert an zum Gléck war et déi richteg Decisioun. Haut hu mer voll Reen, dat heescht och sécher mat de Reepneuen eraus. Fir mech gëtt dat eng ganz nei Aventure, dat ass meng éischt Course am Reen. An jo, ech ka mech net wierklech op iergendeppes astellen. Ech huelen dat esou wéi et kënnt an ech huelen de Maximum eraus. Den Ovalauto ass gebaut fir eben duerch de Banking vun der Pist op der Strooss ze pechen an de Reen deen hëlt engem de komplette Grip. Ech wäert mech och am Ufank zimmlech defensiv halen. All de Rescht mengen ech huet elo hei kee Sënn. Ech ka elo kucken wéi meng Géigner sech verhalen an der éischter Course, fir vläicht an der zweeter Course dann ze attackéieren. Mee elo déi éischt Course denken ech, datt ech dat éischter méi defensiv uginn. Ech hat mech decidéiert fir dat Defensiivt an iergendswéi ass ëmmer iergendeppes a mir, wat méi staark ass, wat da seet, allez, a komm mir probéieren awer. Ech sinn direkt gutt no vir komm, ech si séier duerchkomm. Ech hu gekämpft fir déi éischt Plaz, mir hunn nach ëmmer Problem mat där blöder Fënster. Déi éischt 8 Ronnen ass et deelweis gaangen an dunn, wou d'Waasser bis am Auto war an dat bis ufänkt ze verdonsten, hat ech keng Chance méi. Ech hu probéiert awer iergendswéi mech nach un senger leschter Luut hannen ze orientéieren, mee iergendswann hunn ech missen ëmmer méi ofginn an hoffen iergendswéi déi drëtt Plaz heem ze fueren. Elo ass et spannend, elo ass et ze kucken, elo sinn der sécher déi mat Slick erausfueren an et sinn der sécher mam Reepneu. Et ass elo ze kucken, wou, wéi vill Prozent vun der Streck si wierklech naass an wéi eng Linne sinn naass. An dann dono ass et ze riskéieren. Héchstwahrscheinlech, wann et elo erëm dréche geet, maache mer et wéi gëschter, mir riskéieren um Slick. Mä dat kann, dat kann 100 Prozent gutt goen, dat kann natierlech och 100 Prozent schif goen. Jo, eng 8 Positioun, vill méi war net dran. Ech hu wierklech probéiert mech no vir ze kämpfen, mee ech war laang mam Meeschter vum leschte Joer beschäftegt fir deen net ze wäit fortlafen ze loossen an dat huet natierlech e bëssen Zäit kascht fir un dat ganzt Feld erun ze fueren. Ech hu mat enger Safety Car Phas gerechent an der Course, déi ass komm an ech hunn dunn attackéiert. Meng Pneuen hu sech Esou preparéiert, dass no enger Safety Car Phas dass ech kann attackéieren an jo bah den Meeschter hat déi selwecht Strategie gewielt an dowéinst hu mer laang zesumme gekämpft. Hien ass dono e bëssen no vir komm nodeems e mech eng Kéier bis op d'Mauer gedréckt huet an jo du sinn ech op menger Positioun bliwwen. Wann ech elo wierklech packen do 3, 4 Plaze gutt ze maachen, da kann ech den Ecart maachen, mee wéi gesot dat wäert net all ze einfach ginn, well och déi probéieren sech mat alle Mëttel ze verteidegen. An ech kucken e Maximum erauszehuelen, esou wäit wéi méiglech no vir ze kommen, Punkte matzehuelen fir déi nächst Course. Och elo, mir hunn nach 4 méi al Pneuen drop gemaach, dass mer nach e puer gutt Pneuen hu fir déi lescht Courssen an dann nach vläicht esouguer dann d'nächst Event mat 4 neie Pneue komplett attackéieren. Ech sinn iwwerall gutt duerchkomm, ech hu meng Grupp fonnt, mir hunn zu 4 geschafft. De Meeschter mat der Nummer 14 ass bekannt fir seng clever Manöver. Alt haut huet en erëm gewisen, wat e kann. Bon, elo si 4 Autoe futti an jo, iergendwéi ass et awer net seng Schold gewiescht, mee bon. Also ech war jo genau hannendrun, ech hunn dat Ganzt besser gesinn, mengen ech, wéi keen aneren. Mee ech hunn d'Linn gehal vun der Nummer 21. Mir sinn zesummen eng Linn gefuer, well dat och fir eisen Auto déi séierste Linn ass. De 14 vill ze schnell an déi Kéier eragefuer, ass erausgedro ginn op déi iewescht Linn, huet den 21 an d'Mauer gedréckt. Natierlech, ech hat néierens méi en Zentimeter Plaz fir laanscht ze kommen a sinn eben do dra gerannt. De Jong huet d'Chance, dass sengem Papp d'Rennstreck gehéiert an ech denken, dat Kann an deem Championnat hei ganz vill hëllefen. Ech weess elo net genau wat futti ass, mee e bësse schonn, bëssen ass schonn eppes futti. Ech mengen d'Vitesse vun den Haaptleit konnte mer halen. Et ass natierlech och net grad esou zu Enn gaangen, wéi mer eis dat erwaart hunn. Mir sinn als Zweeten am Championnat an d'Course gaangen an elo weess ech net genau wou mer stinn, mee ech denken déi zweet Plaz si mer lass.